Aku baru pindah ke rumah ini 3 hari lalu. Rumah di sebelah terlihat kosong, pagar berkarat, lampu mati, debu di mana-mana. Tapi tiap malam, aku dengar suara kursi digeser dari lantai 2 rumah itu. Kemarin aku tanya tetangga, rumah sebelah kosong kan? Dia jawab, iya. Sejak kejadian itu. Aku bertanya lagi, kejadian apa? Lalu dia menatapku dan berkata, dulu, pemilik rumah sebelah dibunuh. Mayatnya ditemukan di loteng. Tapi yang bikin aku merinding bukan itu. Karena semalam, ada kertas diselipkan di bawah pintu rumahku. Isinya cuma 2 kata. Jangan berisik.